Samaso alun baralun, langik alun, bumi pun alun, siang alun, malam pun alun. Allah badiri sandirinyo. Di dalam badiri sandirinyo, Allah lah mamandang dalam ilmunyo. Alun ado Nur Muhammad lai. Alun ado alam ko lai. Zat samato-mato baru. Lah dipandang dek Allah di dalam ilmunyo, kito nan takah iko. Setelah Nur Muhammad jadi, bardompak sifat Jamal dan sifat Jalal, mangko bagarak kudarat dan iradat, sarato mengkhitab iyo Allah dengan kalimah kun, mako mambari bekas kaduonyo, mako terbitlah nur daripado zat Allah, nur itu manjadi Muhammad. Atu fi ibadika, di dalam hamba engkau. Jadi, di dalam Nur Muhammad ko tadi, lah ado kasadonyo. Jadi, sebagaimano angkau maliek di dalam ilmu engkau sabalun alam jadi, di dalam hamba engkau setelah alam jadi. Ha, ko kaji, eh. Iko bantuak e barakek ko nyo, jarak e jauah ko. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'alad dini kullihi wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi mala'ta ainaihi min jamalika, wa qalbahu min jalalika, wa lisanahu min lazizi khitabika. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin allazi nabiyil ummi, al-habibil aliyil qadaril azimil jahi, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin sirril wujud wa mursyidil maujud, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sagalo puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berkat nikmat dan rahmat Allah nan dibarikan kapado kito, sainggo di dalam tubuah masih ado ruah. Ruah ko maliputi sakalian tubuah, sainggo kito iduik. Dalam iduik ko lai bisa kito mangaji. Kanapo roh kito diisi jo kaji? Karano datangnyo suci daripado Allah, kumbali suci pulo kapado Allah. Jadi, kalau nak suci, pulang e kapado Allah, dibarasiahan dahulu. Dima tampek mambarasiahan e? Narako. Alah sudah dicuci di dalam narako, lah barasiah, mako masuak ka sarugo. Tapi, kalau barasiah pulang e, ndak ado dibasuah dalam narako doh. Langsuang dilatakan di tampek yang indah, yaitunyo sarugo. Jadi, dek awak kini dibari rahmat dek Allah untuak mambarasiahkan ruah. Ko tubuah nan kasa lah diagiah makan. Ado makannyo nan banyak, ado nan sangenek. Itu namonyo makanan tubuah. Dasarnyo api, angin, aia, tanah. Tubuah mangko sampai berfungsi ado ruah. Makanan ruah ko nan diisi jo kaji, isi jo zikir, itu mambasiahkan ruah. Sahinggo ruah ko barasiah dari Allah, barasiah lo pulang baliak kapado Allah. Sakatiko angin baseru, ombak basabuang. Urang punyo tibo manjapuik, urang mananam tibo mancabuik. Kalau lah barasiah, ndak ado paralu dibasuah doh, lansuang ka sarugo. Tapi kalau ndak barasiah, dibasuah dulu, pambasuahnyo narako. Itu ko lai bisa dibarasiahan. Kalau tangga iman ka mati, barati indak bisa dibarasiahan lai. Adi sapuah tawi dalam narako salamo-lamonyo. Tapi ko lai bisa dibarasiahan, matinyo mati bariman, matinyo mati Islam, cukuik mambarasiahan sajo. Sabab nan ditarimo dek sarugo tu roh nan barasiah. Kalau ndak barasiah, ndak nyo tarimo. Caro mambarasiahnyo apo? Atu digiriang dulu dalam narako. Disapuah dahulu sampai barasiah. Sarugo ndak manarimo kalau kumuah. Jadi awak kini ko magiah makan ruah. Magiah makan rohani, kado santapan rohani namonyo lah. Santapan rohani itu magiah makan ruah. Rohani itu dari ruh, ruhani. Diagiah makan jo kaji. Lah diagiah makan jo kaji, mako ruh ko baramal. Dek karano makanannyo lah ado. Kalau ndak ado makanannyo, ndak bisa bakarajo. Itu mako sampai orang baramal kalau ndak ado kaji doh, samo jo debu yang berterbangan. Barati makanan tu ndak sampurno ruah ko doh, kalau ndak mangaji. Jadi awak mangaji ko, maagiah makan ruah, mako dibao ruah ko baramal. Mako dibao ruah ko bazikir. Karano baa, nyo lah ado makanan. Makanan nan dimakan ruah tu lah, itulah tata cara kito baramal. Kalau lah baramal ko batua, itu nan mambuek ruah ko barasiah. Kalau ruah ko barasiah, pulang ka Allah, dilatakkan di tampek barasiah. Tu nan sarugo. Salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad tu rohnyo suci. Kalau ndak ingin dakek awak kapado Nabi, disucian pulo ruh awak. Mansucikan roh kalau jo Nabi, salawat. Tu mambarasiahan e. Kalau lah suci ruh, Nabi tu ruh, innar ruha la yalkaruh. Sesungguhnya roh bisa bertemu dengan roh. Jadi awak ziarah ka makam Nabi tu sacaro roh batamu awak jo Nabi. Itu nan bisa orang yang bertarikat. Kalau ndak ado bertarikat, bertasawuf, inyo sekedar nampak dek inyo di dakek makam Nabi tu, tunggak-tunggak, dindiang-dindiang nan maapik kubua Nabi tu nan nampak dek inyo. Tapi kalau andaikan ruahnyo barasiah, inyo ciekkan dengan ruah Nabi, basobok inyo jo Nabi di makam ruah. Jadi salam kito tu sampai ka Nabi. Tibo ka Nabi. Apokoh urangnyo tertentu? Iyo. Bisa banyak, bisa. Dengan catatan mangaji. Innar ruha la yalkaruh. Nabi mangecek. Sesungguhnya roh bisa bertemu dengan roh. Jadi Nabi itu kini roh. Tubuah ndak ado lai. Tingga roh. Nan roh ko ndak mati lah. Nan mati ko apo? Bapisah roh dengan tubuah. Itu sajo. Nan inyo ndak mati. Awak pun mampunyo roh pulo. Kalau dipandang tubuah, ndak tasobok jo roh Nabi. Kalau tubuah dikumbalikan kapado roh, itu nan kajinyo bukan pisau nan masuak saruang, tapi saruang masuakkan ka dalam pisau. Apobilo lah tibo kito di tubuah nan aluih, kumbali ka Nur Muhammad, roh dengan roh batamu jo Nabi. Ha. Jadi, ziarah ka makam Nabi itu bukan sembarang ziarah. Itu kadang-kadang sebagian beda urang umrah jo nan lain, umrah jo guru. Kalau umrah dengan orang sekedar travel umrah, hanyo tubuah sajo nan nyo bawa umrah. Kalau umrah dengan guru yang mursyid, yang mempunyai silsilah sanad ka Rasul, jo roh-roh kito dibawa umrah. Baa caro mambawa umrah dek guru? Kun ma'allah, fa in lam takun ma'allah, fakun ma'a ma kana ma'allah, fa innahu yusiluka ilallah. Adolah engkau sampai kepada Allah, jika engkau tidak sampai kepada Allah, sampailah engkau kepada orang yang sampai kepada Allah, orang itu yang menyampaikan kepada Allah. Nan punyo biduak, nan punyo sampan guru. Ndak pandai kito basampan, masuak ka dalam sampan guru. Mako guru itulah yang merohkan diri kito sampai kapado Rasulullah. Jadi, kalau urang ado mampunyo diri, kini sekian banyak travel umrah ko nan ka pai. Urang nyo bapikia, awak pai umrah, gitu awak pai. Sabab tubuah lahia tibo, roh perkenalkan ka Rasulullah. Ah, itu. Jadi, kaji awak makan tubuah, makan roh. Makan tubuah sabanta tahan e. Malakik lapa. Makan banyak. Tubuah ko diagiah dari tanah pulang ka tanah, habis. Tapi kalau roh, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampai basambuang bisuak nanti di sarugo. Roh. Kito nan basamo dihormati. Jadi, urang nan lai mangaji, kok maningga mati syahid. Sia nan manyabuik? Nabi. Setelah peperangan Badar, sahabat batanyo ka Nabi, "Ya Rasulullah, meninggal di medan peperangan memperjuangkan agama Islam mati syahid. Islam lah jaya, parang ndak ado lai. Ganti mati syahid ko bisuak apo lai, ya Rasulullah? Islam lah jaya, parang ndak ado lai. Gantinyo bisuak apo?" Dijawab dek Nabi, "Al-muallimu wal muta'allim." Gantinyo adalah urang maaja jo urang baraja. Baiak maaja maupun baraja, mati di dalam itu atau di antaro itu, itulah gantinyo nanti mati syahid bagaikan di medan perperangan. Jadi, awak mangaji ko ndak sekadar mangaji doh, mati syahid. Awak mangaji ko. Mati syahid tu ndak diproses dalam kubua. Indak diproses doh, hisab jo mizan doh. Banyak mati syahid tu langsuang masuak sarugo je nyo. Urang dihisab, diituang sadoe, mulai sabiji nasi sampai sabanyak nasi bamakan di ateh dunia ko baituang, tu nan hisab. Mulai baju buruak sampai baju rancak, tu nan hisab. Mulai arato nan paliang enek sampai arato paliang banyak, tu hisab. Hisab namonyo tu. Mizan apo ditimbang, ama baiak jo ama buruak. Urang mati syahid ndak ado mancubo hisab doh. Urang mati syahid ndak ado ditimbang-timbang doh. Urang mati syahid ndak butuh dimandikan doh. Urang mati syahid ndak butuh disumbayangan doh. Urang mati syahid ndak butuh dikapani doh. Lai amuah dicampak ajo takatun. Jadi, tu khusus mati syahid. Jadi, syahid tu gantinyo apo? Urang maaja jo urang baraja. Maajakan ilmu syariat, maajakan ilmu tarikat, memperkenalkan dengan hakikat, baiak maaja maupun baraja mati syahid. Tu janji Nabi. Syahid. Iyo bana nan bololok kalau baraja maaja. Jadi awak ndak baganti-ganti lah. Undak baraja maaja, undak maaja baraja. Itu karajonyo Datuak Mulia. Maaja baraja. Dek ambo lah tuo. Nabi manyuruah ndak ado lo, "Utlubul ilma minal mahdi ilal tuo." Ndak ado. Carilah ilmu dari buayan sampai tuo. Ndak ado. Oh, ambo lah punyo suami. Ndak ado doh. "Utlubul ilma minal mahdi ilal suami." Ndak ado. Ambo lah babini. Ndak ado. "Utlubul ilma minal mahdi ilal babini." Ndak ado. Nyo nan ado, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi," sampai ka liang lahat. Baa? Lah tibo ka liang lahat kini? Alun? Bararti masih ado kasempatan manuntut ilmu. Selagi jantuang berdenyut, selagi darah mangalir, pakaro tuo jo mudo ndak dietong, cari kaji. Nyo kaji duo nyo. Kok lah tau awak jo kaji, maaja awak. Kok alun tau dek kaji, baraja awak. Duo dek. Sampai bilo? Sampai liang lahat tarakhir balajar, namonyo talkin. Talkin mayik. Sabalun kito ditalkinkan wakatu mati, ditalkinkan awak dulu samaso iduik. Mantalkinkan tu ado lo dibaiatkan, ditalkinkan. Seluruh amal-amal ko, kaji ko ditalkinkan ka awak. Tarakhir talkin bisuak, tu lah tibo di alam kubua. Itu. Itu kalabihannyo kalau mangaji pakaro Allah. Sabab itu ilmu nan paliang tinggi. Namonyo ilmu makrifat. Tinggi. Adapun sujud am itu, pado a'yan sabitah. Wah, danga. Adapun sujud am itu sipaik Tuhan, wah. Pado a'yan sabitah, adi diri. Wajib kito tiliak dengan mato hati kito. Jadi, sipaik Allah nan nyato di diri kito wajib kito tiliak. Baa mangko wajib ditiliak? Karano parintah Allah, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat? Kolam aia bak ikan patin, ikan patin ado baduri. Di dalam lahia ado babatin, di dalam batin insan badiri. Kalau tahu kito nan nyato di diri kito, tahu kito dek Tuhan, sabab nan nyato tu sipaik Tuhan. Kalau lah tahu kito dek Tuhan, simpang Rambai ka Sungai Rotan kurang saketek dari sakilo. Kalau lai tahu kito dek Tuhan, alun digesek alah taraso. Alun bakilek alah bakalam, bulan lah sangko 30. Alun diliek alah tamakan, raso lah tibo di dalam tubuah. Jadi, nan nyato di diri ko adalah sipaik ma'ani, banamo sipaik nan tujuah. Allah batanyo di dalam Quran, "Di dalam diri kamu, kenapa tidak kamu lihat?" Isi parintahnyo apo? Caliaklah nan ado di dalam diri. Tu isi parintahnyo. Jadi, parintah ayat tadi, caliaklah nan ado di dalam diri. Barati nan dicaliak nan di dalam diri, bukan diri. Tapi saraiknyo aruih tibo kito di diri. Kalau ndak, ndak bisa mancaliak apo nan nyato di diri. Ko kajian. Ado ndak tambah alaiknyo? Ado. Karano Nabi panah mamintak dalam kitab Jawahirul Ulum. Ah, kuah. Kalau sudah kito sumbayang, takuang kapalo. Allahumma arinil asya'a fi jasadi kama hiya ra'aitaha fi ilmika fi ibadika. Hatta tu'alliqa ila a'yanin sabitah wa ila a'yanin kharajiyah. Fala taduma ila a'yanin kharajiyatin fanatin. Tu Nabi tu mangecek dalam kitab Jawahirul Ulum. Artinya tu, hai Allah, paliekkanlah akan aku bak barapo parkaro nan ado di dalam tubuah aku. Nan di dalam tubuah ambo ko tolong paliek ka ambo, ya Allah, sebagaimana iyo parkaro Engkau liek di dalam ilmu Engkau dan di dalam hamba Engkau. Baa bantuak Angkau mancaliak, tolong agiah lo ka dakek ambo untuak mancaliak nan ado di dalam tubuah. Pado ilmu Engkau, pado hamba Engkau. A beda ko? Pado ilmu Engkau, pado hamba Engkau. Pado ilmu Engkau, alun jadi alam ko lai. Samaso alun baralun, langik alun, bumi pun alun, siang alun, malam pun alun. Allah badiri sandirinyo. Di dalam badiri sandirinyo, Allah lah mamandang dalam ilmunyo. Alun ado Nur Muhammad lai. Alun ado alam ko lai. Zat samato-mato baru. Lah dipandang dek Allah di dalam ilmunyo, kito nan takah iko. Setelah Nur Muhammad jadi, bardompak sifat Jamal dan sifat Jalal, mangko bagarak kudarat dan iradat, sarato mangkhitab iyo Allah dengan kalimah kun, mako mambari bekas kaduonyo, mako terbitlah nur daripado zat Allah, nur itu manjadi Muhammad. Atu fi ibadika, di dalam hamba Engkau. Jadi, di dalam Nur Muhammad ko tadi, lah ado kasadonyo. Jadi, sebagaimano Angkau maliek di dalam ilmu Engkau sabalun alam jadi, di dalam hamba Engkau setelah alam jadi. Ha, ko kaji, eh. Iko bantuak e barakek ko nyo, jarak e jauah ko. Fi ilmika, fi ibadika. Tu surah, eh. Lah, hati-hati manyurah. Ko ado mangaji fi ilmika, fi ibadika. Di dalam ilmu Engkau, di dalam hamba Engkau. A beda? Di dalam ilmu Engkau sabalun alam jadi, Allah bari dengan sandirinyo zat samato-mato. Lah di dalam ilmu dicaliak dek Allah. Tu fi ilmika. Fi ibadika, di dalam hamba Engkau, setelah Nur Muhammad jadi, berarti lah ado alam. Ah, tu jan salah surah. Itu pintaan. Hatta tu'alliqa ila ainin sabitah. Sainggo Engkau gantuangkan dio pakaro kapado a'yan sabitah dan kapado a'yan karaja. Fala tadumha ila a'yan kharijatin fanatin. Janganlah Engkau kekalkan dio penglihat kapado a'yan karajiah nan karanyam. Ijan tubuah nan kasa ko jo pancaliakan ambo, Tuhan. Ka tubuah nan aluih andak e pancaliakan ambo. Sainggo lah tibo di diri, nyato lo di ambo apo nan nyato di diri, sebagaimana Engkau maliek di dalam ilmu Engkau dan di dalam hamba Engkau. Iko tolong dimintak lo di awak, iko ko kan pintak Nabi ko. Nabi ko iko doa. Ko doa Nabi, "Allahumma arinil asya'a fi jasadi kama hiya ra'aitaha fi ilmika fi ibadika, hatta tu'alliqaha ila a'yanin sabitah wa ila a'yanin kharajiyah, fala taduma ila a'yanin kharajiyatin fanatin." Adi manual sudah sumbayang. Apolagi ko dapek awak jam 3 malam bagai bazikir, zikirkan iko. Minta kapado Allah. Karano iko disuruah dek Allah mancaliak nan ado di dalam diri. Itu nan banamo sipaik ma'ani. Kalau taraso kito sipaik ma'ani, barati lah basobok kito jo Tuhan. Sabab sipaik tu badirinyo di zat. Basobok wak dengan Allah, indak bisa disabuik jo muncuang, tapi rasokan dengan hakikat. Itu namonyo panapillah bakabillah. Kalau disabuik di muncuang, ati-ati, pandiran kito wahdatus syuhud, bukan wahdatul wujud. Wahdatus syuhud ko apo? Satu yang dipandang. Barati ado nan mamandang. Kaduo-duo wujud, Tuhan jo saduonyo. Sahinggo awak-awak bisa manjadi tu, aku hati-hati. Itu wahdatus syuhud, bukan wahdatul wujud. Nah, kok badatak di mulut tam, kafir zindik. Wahdatul wujud. Tapi dengan hebatnyo wahdatus syuhud, lanyap nan mamandang, satu nan dipandang. Tapi indak jo kato doh, atu nan fanafilah bakabilah. Samo bantuaknyo dengan wahdatul wujud, tapi bukan wahdatul wujud. Tapi indak buliah jo kato. Kalau awak dari makam syariat, jo kato-kato tu nan kafir zindik. Tapi lo makam hakikat, fanafilah bakabilah. Nyo ndak tahu asalnyo nan bakato dah. Tu mangko ku mango. Anal haq, iduik kamu kan aku. Aku Tuhan, iduik kamu kan aku. Tam, iduik kamu. Bisuak mangaji lo ku kau, sia-sia mangatoan diri Tuhan, tapi padahal nyo sudah baco patang. Anal haq, iduiklah kamu kan aku. Saya Tuhan, iduiklah kamu kan aku. Di toko urang ko, di muko. Duduak ai. Bisuak mangaji lo, sia-sia mangatokan diri Tuhan, kapia je. Mandakek lah murik sado. Buya. Patang Buya mangecek, Buya kecek diri Buya Tuhan. Sia mangecek diri Tuhan, kapia. Tapi Buya mangecek. Tapi lah disabuik, sia nan mangatokan dirinyo Tuhan, kapia. Tapi kalau Tuhan tu ma nan mangatokan dirinyo Tuhan? Jadi sadang di ma Buya patang? Atu fanafilah bakabilah. Inyo ndak tantu aso inyo nan mangecek lah. Berarti makamnyo bukan di makam syariat. Makamnyo di makam hakikat. Kalau makam di hakikat, Tuhan tu ma nan mangecekkan dirinyo Tuhan? Ndak ado kapia. Nyo nan kapia awak mangecek diri Tuhan. Asa katiko nyo mangecek tu, siapo yang mangatokan diri Tuhan kapia, tu nyo nan mangecek. Tapi nan patang ko sia? Anal haq, iduiklah kamu kan aku. Nyo ndak tahu dek diri e. Inyo ndak ungku ko mango lah. Lanyap di dalam Allah, kekal dengan Allah. Inyo sandiri ndak tahu dek inyo doh, ka ditangguang lo kato e tu. Mako tahu e. Urang nan tahu nan kalua kato e, tahu dek inyo. Tu takah ambo mangecek kini, ya, tahu ambo dek ambo. Tu misal, inyo dek inyo nyo ndak tahu lai, lanyap dalam Allah, kekal dengan Allah. Atau hukumnyo ndak hukum syariat. Iko awak lah jaleh jo ancak-ancak je. Elok-elok jo takah iko. Alah manjadi Tuhan lo, kapia zindik. Hati-hati awak. Lah. Jadi wahdatus syuhud tu ampia bantuak wahdatul wujud lo. Tapi inyo ndak tahu dek diri. Tapi nan pandirian ba wahdatus syuhud. Wahdatus syuhud tu satu nan dipandang. Barati ado nan mamandang. Contoh sia, Muhammad. Sia jo nan adonyo Muhammad, angkau bana jo nyo Tuhan. Sia nan ado Muhammad, angkau bana jo nan adonyo Tuhan. Sadang mangatokan angkau bana nan ado, tu fanafilah. Lenyap sadonyo, Allah bana je. Langsung Allah manjawab, duo jo angkau, mangko tahu dek diri. Sadang mamandang zat Allah tahu dek diri, itu namonyo baqa billah, kekal dengan Allah. Kekal dengan Allah, tapi tahu dek inyo. Nan Tuhan ndak ka manjadi Muhammad, nan Muhammad ndak ka manjadi Tuhan. Ha, tu barati satu nan dipandang, ado nan mamandang. Nur Muhammad. Kalau wahdatul wujud ko apo? Satu bana je nyo. Ko Tuhan mah, tu ah. Tu wahdatul wujud. Kafir zin. Tapi wahdatus syuhud ko dek kusuaknyo mamandang kapado Allah tanpa manyabuik, naiak darajaik. Barati inyo ndak tahu. Ah, tu buliah. Tapi kok tahu jo awak duduak takah ko, dan cubo-cubo. Takah ko lo bantuak Tuhan. Mano Tuhan takah ko? Hati-hati, ya. Ha. Hati-hati bapaham. Nan jaleh kini ko amalan doa ko. Amalan doa dalam kitab Jawahirul Ulum ko. Ko doa Nabi ko. Jadi, di dalam Quran dijawablah pintak Nabi tu. Jawabannyo apo? "Inna anzalna ilaikal kitaba bil haq litahkuma bainan nas bima arakallah." Kami telah menurunkan kepada engkau kitab dengan sebenarnya, karena bahwa menghukum engkau di antara manusia dengan apo yang Allah paliekkan kapado angkau. Jadi lah dijawab di sinan dek Allah, waso angkau mahukum dengan benar. Ah, barati apo nan dipaliekkan dek Allah, itu adolah jawaban Allah di dalam Al-Quran. Setelah dijawab, mangkolah Muhammad marasokan dirinyo, sebenarnyo picayo aku. Sasungguahnyo tajali siwujuik am pado diri aku sarato salamo-lamonyo. Mako sakali-kali tidak bercarai. Tajali wujuik am pado diri aku salamo-lamonyo. Karano Allah mangatokan, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada, barati indak panah lapeh jo sipaik Tuhan awak. Karano Allah mangecek, dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Hu bersama kamu di mana ada kamu. Hu bersama kamu di mana ada kamu. Hu ko dia Allah. Hu, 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 hu bersama kamu di mana ada kamu. Cubo. Duduak siko, cubo. Yo beda. Di ma duduak? Duduak siko, cubo. Di ma hu, eh? Duduak siko. Hu, duduak siko. Hu, di ma juo duduak? Hu bersama kamu di mana ada kamu. Yo beda. Lai ka mungkin awak duduak siko, hu siko. Lai ka mungkin? Awak duduak siko, hu siko. Lai ka mungkin? Di ma awak barado? Pindah siko. Hu, hu. Pindah kamari. Hu, hu. Hu ko, dianya Allah. Dianya Allah. Dianya Allah. Dianya Allah. Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Ah, di ma juo? Yo beda. Ah, kan yo nak. Di ma duduak? Wah, aluih kaji ko. Kalau alun tapahami, danga aja lah. Tapi jan sampai lapeh. Aluih jo mangaji. Tu mako di pondok ko ndak buliah pai-pai doh. Ndak buliah kalua-kalua. Taruih jo mangaji. Sadangkan gulainyo taraso lai lamak, apo lagi isinyo. Sadangkan kulik lai anggun, apo lagi buah isinyo. Atu tangko taruih mangaji. Undak taruih mangaji, ndak taraso ko doh ko. Hu bersama kamu di mana ada kamu. Aku jarang surah agaknyo. Nan acok kito manyurah, dianya Allah bersama kamu di mana ada. Kini kito masukkan wa huwa, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Hu dan hu bersama kamu di mana ada kamu. Hu tu sia? Dianya Allah, dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Adi ma jo. Ha. Yo beda. Liek doh mangarti hu. Kalau mangarti mati. Sia nan lah mangarti siko tu, jo tangan. Ba kito kini mangalian kubua. Ado mangarti? Di ma awak duduak lai ado hu. Sadang tagak, sadang babariang, sadang ka ma sajo. Ah, agak suar tu. Hu bersama kamu di mana? Dianya Allah bersama kamu di mana? Iko isi kaji ko. Aku isi. Tu jawab Muhammad, sabananyo, sasungguahnyo picayo aku, tajali siwujuik an pado diri aku salamo-lamonyo. Siwujuik an ko apo? Sipaik Tuhan salamo-lamonyo. Ndak panah bacarai, nyato sajo pado diri aku salamo-lamo. Ndak panah bacarai. Kalau Allah mangatokan, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum," hu bersama kamu di mana ada kamu. Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Ndak panah lapeh. Sia nan lah panah mangarti mangok, tunjuak tangan. Ambo surang nan manunjuak ja. Awak ado manunjuak. Ambo banyak tadi kena. Ado nan panah mangarti mangok. Sadang lalok awak, awak lah lalok nan angok. Indak jo lalok, malah lai kuaik tu angok lai lalok daripado indak. Iyo toh? Bunyi badia batuang, bunyi kalua. Tu. Ah, kan iyo. Ah, ndak tahu awak dek awak nan angok. Sabab nyo lah bajanji, Ku bersama kamu di mana? Ah, baradak jo Allah Ta'ala tu. Lagi Hu-nyo ka ateh ka bawah, dianya Allah bersama kamu. Balapuan lah tu. Aku dicukia kaji. Nyo kaji ko sakali-kali mudo bunyi, aku nan tuo ko. Atu mako mangaji jo tahu satiok ari kami. Kadang-kadang kaji ko bantuak biaso, ati bo kami ciek lai, alai lo. Ai ko bacukia sagini ko. Amano nan wah-wah. Salamo ko kito mangaji, dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Kan itu je nyo. Kini ditanam bana ka dalam diri. Hu bersama kamu di mana ada kamu. Hu ko sia? Dianya Allah, ama dianya Allah bersama kamu. Ah. Kalau lah sampai Hu tu indak bersama kamu, innalillahi. Ah, tuah. Ikolah kaji nan manyanangkan diri, Abah. Sabab kito jo Allah. Tahu awak makan rokok tadi. Ah, tu kaji. Itu jawab Muhammad. Jawab Muhammad tu itu, setelah inyo mamintak tadi, dijawab dek Allah, "Kami turunkan kitab dengan benar, supaya engkau hukum manusia apa yang diperlihatkan oleh Allah." Nan dipaliekkan dek Allah ka dakek Muhammad tu, mako tagak syariat. Setelah tagak syariat, mako Muhammad bakato, "Picayo." Mako nyato sipaik Allah diri aku salamo-lamonyo. Indak panah bacarai sipaik Allah diri aku salamo-lamonyo. Karano Allah mangatokan, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada. Langsung ikrar Muhammad mangatokan. Nan takah lah. Jadi, taraso dia. Ah, jadi, sipaik nan tujuah ko, iko nan dikutuk dek awak dalam diri untuak mangaji. Ah, di situlah dapat dek kito ko adolah ketenangan mamandang alam. Ah. Jadi, dianya Allah bersama kamu di mana ada. Jadi, mukasuiknyo kamu ko sia? Yaitunyo Nur Muhammad yang telah menjadi alam. Kamu, Allah bersama kamu di mana? Tu mangko Allah tu meliputi sakali alam, mamanuhi sakali alam. Liputi. Jadi, kalau dek awak, ndak paralu mamandang alam jauah, diri awak. "Man arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Wa man arafa rabbahu, harrama jasadahu 'alan niran." Ado takah itu hadis. Siapo nan mengenal diri, mengenal Tuhan. Siapo yang kenal akan Tuhan, haram tubuahnyo masuak narako. Ado lo tambah hadis. Nan basobok dek awak hadis tigo. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu." Titik. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu fasadal jasadu." Tu ciek. Basobok lo ciek lai, "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu, wa man arafa rabbahu harramallahu jasadahu 'alan niran." Tu ciek lai. Siapa mengenal dirinya, mengenal Tuhannya. Siapa mengenal Tuhannya, binaso tubuahnyo. Binaso tubuah ko baa? Ndak ado tubuahnyo bakarajo lai, Allah Ta'ala bana aja. Mancaliak jo basar Allah, mandanga jo sama Allah, barati tubuahnyo ndak bakarajo lai. Ako ciek. Ado lo ciek lai, siapa mengenal dirinya, mengenal Tuhannya. Siapa yang mengenal Tuhannya, Allah haramkan tubuhnya masuk neraka. Jadi, nan barati nan tantu masuak narako. Bah, disapuah jo saketek dulu. Ha? Lai ndak barati ndak masuak awak ka dalam narako. Iyo masuak jo ndak, ha? Ha, tu. Nyo kalau mangana Allah, haram tubuah masuak narako. Baa mangko haram tubuah masuak narako, Allah Ta'ala ndak lo masuak narako doh. Kalau jo manganal Allah masuak ka dalam narako, barati Allah tu nan dibaka di narako. Haram hukumnyo. Ha, tu kaji. Kan bulek kita. Siapa mengenal diri, mengenal Allah. Siapa kenal Allah, tubuahnyo haram dalam narako. Sabab a? Nan tubuah nan masuak tu jo Allah. Ndak ka mungkin Allah masuak narako lah. Upai kaji kalau nan iko. Siapa kenal dirinya, kenal Allah. Siapa mengenal Allah, binaso tubuahnyo. Binaso ko baa? Hayat, ilmu, kudrat, iradat, samak, basar, kalam. Allah nan punyo, ndak tubuah e doh. Tu nan binaso. Barati indak inyo nan kuaso, indak inyo nan sabana iduik. Indak inyo nan mandanga. Allah. Tu nan binaso. Ndak talo doh ko masuak dalam narako, narako tu namo baka. Nan mambuek narako ko sia? Allah. Tu Allah mambuek narako, Allah lo dibaka di narako tu. Kalau urang sedang mangenal Allah, ndak buliah. Narako tu ndak amuah mambaka. Jangankan itu, Muhammad sajo masuak ka dalam narako, padam api narako. Apolagi sadang jo Allah Ta'ala. Jadi, jan pakaro narako sarupo nan dipikia kini lai. Nan paralu kini ko awak jo Allah, habis. Amalkan kaji wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ko babayo ko? Ko kalau dibawo ka dunia ko babayo ko? Dikaja awak dek urang ko. Ilmu mudo. Ko dikaja urang. Wa huwa ma'akum, dianya Allah bersama kamu, di mana ada kamu. Apa arti itu? Bersama kamu di mana ada kamu, bersama kamu di mana ada kamu. Adi jalekan hu tu angok e kateh ka bawah tu, adi bawo dek awak. Wah. Kalau ilmu mudo tarikat ko babahaya. Iyo, mano nan ndak apo-apo e. Nan alun-alun, apo kaji tu? Baa caro e? Aku ampek mato mah tibo di. Ada, wah banyak mato e dah. Ha, nyo kaji ko, bacane wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ha, tapi ado caro e. Anan caro e tu, kalau ado tuanku-tuanku mintak tolong ka urang ka dakek awak, a baa caro e? Ado, ampek mato. Ha, ditunjuakan caro e pi kato e ko. Insya Allah. Ha, nyo ndak apo doh. Ndak mampacaraikan urang doh. Urang elok, apolagi suami isteri, elok. Dianya Allah bersama kamu di mana, Dia bersama kamu di mana ada kamu. Bersama kamu di mana ada kamu. Bersama kamu di mana ada kamu. Apa arti? Bersama, bersama, bersama. Ah, cubolah danga, bersama kamu, bersama kamu. Apa arti? Pai awak sadang makan, ingat kamu. Sadang minum, ingat kamu. Sadang tagak, ingat kamu. Hanyo bersama kamu. Ah, wah, bukan. Tapi, kalau nan iko ko lah manjadi tuanku dulu, ah, datanglah. Kalau alun manjadi tuanku, ah, dangalah kaji kita ka iko dulu. Tapi kalau lah manjadi tuanku, ah, datang. Tapi niaik manolong urang, manolong urang, mambantu urang. Nah, itu. Jadi, kalau lah banyak, ungku lah banyak bakaji, anak, ndak ka buya jo pai lah, ah, bisa dibagi-bagi. Pai ka tuanku tu ah. Pai ka tuanku tu ah. Pai ka tuanku tu ah. Ah, jadi awak bisa lo kok pai ka sinan, pai jo bataruih lai. Ah, kalau indak, tibo telepon, "Ko Buya," tibo telepon, "Ko Buya." Ah, jadi basamo-samo awak. Kaji wa huwa ma'akum, ko dalam kaji. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Ma'akum, dalam kaji. Jadi, iko adalah ikrar Muhammad. Ikrar Muhammad mangatokan sebenarnya tajali siwujud am pado diriku salamo-lamonyo. Didukuang dengan ayat Allah, "Wa huwa ma'akum aina ma kuntum." Dianya Allah bersama kamu di mana ada kamu. Jadi, ikolah kaji. Jadi, di awak nan basamo, kalau lai mangaji kito taruih, di sikolah nikmat Allah sagadang-gadang e inyo bukakan untuak awak. Talabiah bana kini awak jo Allah ko ndak dalam sumbayang je. Lai, ku tadi jo mangok taruih kalua ka dalam awak jo Allah je. Sabab mati kito kalu tantu lo dalam sumbayang. Ko lah dapek kaba lo ambo urang nan sampai aja tu lah mati. Dapek kaba tadi. Nah, lah sampai aja tu lah mati. Tadi kan sabuiknyo tu. Tingga nan iduik ko nan alun sampai aja lai. Nan lah sampai aja lah mati. Bisa tu lai ka basobok ka bisuak? Ndak, ndak ado bisa. Inyo aja lah sampai. Ajal ko lai tahu, janjian. Kiro awak jo Allah ko panah bajanji samaso di alam roh. Setelah sabulan aia, duo bulan darah, tigo bulan mako barupo limbago, ampek bulan makonyo bernyawa. Lah setelah ampek bulan ditiup nyawa, di situ kito lah mulai batimbang janji dengan Allah. Bilo kito mati, bilo lo kito lah iduik, baa razaki awak, lah mulai sinan janji dipabuek. Awak lah dibaiatkan dek Allah sadoe, a bunyi baiatnyo, "Alastu birabbikum." Adokoh tiado Aku Tuhan kamu? Mako manakua sagalian arwah tu, qalu bala anta rabbuna. Iyo, Angkau Tuhan kami. Ko alastu birabbikum ko babahayo kaji ko. Babahayo ko. Alastu birabbikum ko. Kalau dapek kaji alastu birabbikum, ndak ado nan tinggi daripado pucuak, ndak ado nan gadang daripado baniah. Alam ko manakua sadoe ko mangatokan qalu bala, iyo. Takah tu, iyo. Takah ko, iyo. Iyo jo sadoe. Atau dek alastu birabbikum. Ako ciek lai kaji. Ampek mato lo, alastu birabbikum. Tapi lah ambo sabuik, kini banyak mato, tingga mambuek caro saketek. Ai ko di alam ruah, kito lah dibaiatkan dek Allah. Ruah ko manjawab, iyo. Iyo je nyo. Iyo. Alastu birabbikum, iyo. Ai ko mamandang dunia gunuang. Pai awak ka sinan, iyo. Ka siko, iyo. Iyo jo kecek urang banyak ko nyo, iyo. Iyo. Tapi catatannyo pangka alastu birabbikum. Ujuang nan saketek tu jo nampak mato tu jo. Kalau alastu birabbikum lah batunjuakan. Alastu birabbikum lah batunjuakan. Atap ujuang nan saketek, aduh, tu nan nampak mato tu. Ah, bayangkanlah tu, ah. Kalau banyak nan bacobo angkek dia. Alastu birabbikum, bacolah. Atap saketek, iyo kecek urang. Tapi ndak buliah dipagunoan nan buruak. Pagunoan nan elok. Iyo je. Tapi pulangan dulu ka asa. Alun batubuah manusia ko lai, roh samato-mato. Nyatokan tantang hukum tu, ah. Tap kecek nan saketek. Iyo. Ah. Cak. Kalau ndak mambulaliak, iyo cek mato urang kawah. Tapi kalau duduak alastu birabbikum tu manakua juo. Caliak awak saketek nakua juo. Sia tu je, oi. Ah. Tuanku-tuanku pakai. Kalau ndak latihan juo. Tapi kalau dapek alastu birabbikum, tapi kesimpulan saketek tu je tu, ah. Tap je. Ah, nan tap tu betul. Ah, amangko sampono. Namuah urang manangan. Ako kalau nan saluruah kaji nan babaco tadi, ako dek ako lah basobok tadi. Barakaik kalau jo tarekat. Awak kaji jo Allah Ta'ala. Tapi istilahnyo tu mangko kaji ado taraki, ado tanazul. Kalau nan iko kok kato dibaco ka taraki lapihan. Lapihan ka taraki. Samaso kito samo tuo jo induak kito, samaso kito samo tuo jo ayah kito. Kito dibaiatkan dek Allah dengan alastu birabbikum, sakalian arwah tu manjawab, qalu bala anta rabbuna, iyo, Angkau. Awak duduak di sinan. Ija duduak di kini, kalau duduak di kini tu tanazul namonyo. Kalau tanazul ndak lalu ko, alastu birabbikum. Lalu. Ah, lumayan, eh. Lah, kalau tibo di tanazul, alastu birabbikum. Ndak ado doh. Takah kini aja. Tapi kalau tibo di taraki, ah, ko kaji. Alastu birabbikum. Tam. Ayo. Ado maaf. Ah, tu mangko rancak mangaji tanazul jo taraqi. Siko. Jadi, di sinanlah kalau kito caliak para wali dan guru-guru kito dahulu. Mangko mangaji ko ndak buliah indak deh. Nyo siko dapek. Awak mangaji walaupun tiok ari Kamih, rahmat Allah batuka-tuka. Kamih patang iko kaji. Ndak lah, batuka rahmat Allah. Dahulu lah, dulu kaji iko nyo pi surah ndak lo takai iko. Rahmat Allah tu diagiah tahu, "Inna rahmatallah qaribun minal muhsinin." Sesungguhnya rahmat Allah itu dakek ka dakek urang babuek baiak. Iko. Lauik Sati Rantau Batuah siko Sati. Nah, itu. Di mangaji awak, baramal awak tu nan saketek-saketek. Lai panah dulu guru-guru mangato bana sapijik. Ade awak nan sapijik ko nan ka diagiahan. Ndak ka diandoan doh diagiahan. Ka dolo kaji sapijik ndak ka diagiahan doh, diagiahan ka nan lain, awak nan ndak ka diagiahan ko nan ka diagiahan. Kana guno nan sapijik tu nyo payah mamacik-macik dek ka babai. Rancak diagiahan. Sabab ilmu ko diagiahan dek awak ndak lo abih lah. Pilah jaleh jawab Saidina Ali. "Iza sarafta minal mali fa innahu yanqus, wa iza sarafta minal ilmi yazid." Harta kalau diberikan akan berkurang, tapi kalau ilmu diberikan bertambah. Samakin acok magiah ilmu, samakin batambah ka awak. Sabab apa kaji dek baulang, pasa jalan dek diulang-ulang. Tapi dah, di awak manjadi guru, manjadi ulama, atau jamaah nan mangaji. Iyo duduak nan Nur Allah, Nur Muhammad itu di diri tagak mantagiah kito. Mangguak buliah, manakua-nakua jan. Iko sangeneknyo ndak tatantang mato urang manakua, tolong dipulang ka taraki kaji. Sabalun tubuah manjadi tubuah, roh samato-mato siko awak baliak. Kun. Ah, tu caro masuak. Iko sangenek lain. Wah. Manakua, iyo, Pak, iyo, Pak, iyo, Pak. Iyo, Pak, iyo aja. Yo tagak Nur Allah, Nur Muhammad, apa? Mako dikaji. Kalau ado kito macam ni, jan tanazul, taraki. Nah, iya. Tubuah alun manjadi tubuah, urek alun manjadi urek, darah alun manjadi darah, tulang alun manjadi tulang, dagiang alun manjadi dagiang. Nur samato-mato tu kato Allah nan aku katokan, aku. Alastu birabbikum. Cak. Lain tu kaji tarikek nan malam ini ko. Iyo rahmat Allah ka sinan lo laki. Caro indak buliah babuek-buek. Buliah baibadah. Nah, jadi amalkanlah mancaliak nan ado di dalam diri. Iko kalau diamalkan iko, kehasilannyo, insya Allah, kito bisa lo kadang-kadang diagiahan dek Allah indra nan kaanam. Iko kaji, iko iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditompang. Iko awak manjadi ungku, malimo nonda ajo ndak pandai. Maha rasaki dibuek aneh. Urang tu nak perai jo mintak limo tu lo. Pakai sarai tu mah. Indak diterimo dah awak. Diagiah, ndak usah, ndak usah lah. Ado lo ungku tak itu. Diagiah sadakah tu. Ndak usah. Nyo ndak usah, tapi tangannyo tak itu jo. Ai, iko lo kasalahan je. Lah. Anyo ndak usah, sangenek je, tapi jangkau. Atau kadang salah. Ah, jadi, ai ko awak. Nyo sah tibo tu. Ba mangko sampai tu ka tibo. Karano zaman ko bajalan jo taruih. Nan dunia ko bajalan jo taruih. Guru-guru ko ka mati. Awak ketek ka gadang. Kini ungku ketek, bisuak jadi ungku gadang. Ka sia urang ka batanyo lai? Buya mati. Ka sia batanyo? Lah awak manjadi guru urang nyo. 10 tahun, 20 tahun nan ka datang, awak manjadi guru urang tu. Tu mako kaji ko ndak buliah diragu-raguan, ndak buliah tangguang-tangguang, amuah duduak kaji ko. Kini yo bisa mamanggak-manggak, awak ketek baru alun baa lai, nan buya ko bajalan jo taruih. Batambah jo tuo awak, batambah jo tuo awak, batambah jo gadang awak. Ko contoh kami dulu. Ado nan dipanggakan buya kito Syekh Ali Imran Hasan. Kini buya tu lah bakubua. Sajak mulai 2017 lai. Kini lah bara ko? Lah 11 tahun. Lah bara lamo tu? Bara tibo ai? Sambilan. Ha, cubo bayangkan. Aka sia ko tanyo lah. Urang bakawa lai. Kini nan awak ko alun tantu lo lai. Dunia taruih yo. Awak batambah tuo lo. Mako kito ko guru lai. Ado nan ko, aka siko lo urang batanyo lai. Itu mangko sampai kaji ko jan diganggam baruan. Iyo bana diambiak. Tu caronyo. Nah, jadi mudah-mudahan dalam kaji ko, ko lah cukuik ko, Mak. Ado nan bapakai ka diri, ado nan jo amalan, tingga di awak lai untuak mamareso. Kama awak. Jadi mudah-mudahan kaji ko bisa dipakai di awak dan amalkan tadi, "Allahumma arinil asya'a fi jasadi kama hiya ra'aitaha fi ilmika fi ibadika hatta tu'alliqa ila a'yanin sabitah wa ila a'yanin kharajiyah, fala tadumha ila a'yanin kharajiyatin fanatin." Amalkan tu. Nah, tapi kalau raso lah tibo beko, nah, itu ndak ado pakai kunik, ndak ado pakai asam. Allah Ta'ala tu nan mangatokan ka diri awak. Nah, ko tibo lah. Nah, itulah kaji dulu. Mudah-mudahan barakah dek awak nan basamo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.